Guys. Amalawi ndifuna ndiyankhule nanu. Chimozi mwafa ndiyankhule kwambiri nchakuti. Kodi mantha ndi chani? Kodi inuyo Amalawi ndinu ndani? Kodi tizakhala tikulamuliridwa nkumauzidwa zochita mpaka na liti? Kodi munauzidwa mwe mumasintha kuti mupite ku multi-party dispensation? Kapena ena ali kufuna kwanu chifukwa munapita ku referendum kuti musinthe. Now, tindi constitution. Yomwe lamulo lililonse m'Malawi muno silingaduse constitution. Malawi mukamayiona ndi inuyo ndi ena ache Malawi. Osati omwe mmasankha kuwayika m'mipando. Koma anthu akasankhidwa kuyikidwa pa mpando amakhala iwo ndi mphamvu kwambiri kuposa inuyo Amalawi. Kodi kupusa kwa inuyo kukhale voti mukamazuka mamawa kuti mufuna musinthe zinthu kuti zinthu zikuyendereni? Nde ine ngati mphwake amene anaponda pamutu wa Du Chisiza Junior amene timalimbana ndi maboma ambiri kuti tisinthe zinthu kuyendera mu madrama athu mu theater mwathu. Ndifuna ndikuwuzeni kuti zomwe enafe tinkalimbana nazo si zomwe lero zikuchitika. Ndiye ndifuna ndikuwuzeni kuti ndikutulusa play ndinapanga retire. Kwa panopo zomwe zikuchitika zafika paja pokuti osauzana tisaopyezane. Ngati kunali munthu amene tinkamuopa anali Kamuzu. Sindiopa aliyense ndipo sindiopa imfa chifukwa tonsefe tizafa. Kaya ukuzipanga protect kapena ayi, kaya unda ntchito angati omwe akukuyang'anira kapena ayi, kumapeto kwa moyo ndi imfa. Nde pano ndikubweranso ndi play Sculpture of Infallible, dedicated to Saulos Paul's Chilimao, who was my friend, my brother, who we married, family imozi, ya china Chiwambo, anthu amozi, ochoka kubanja limozi. Tinkatengana nthawi ndinamaliza in school 1994 kuchoka ku America. Iye atamaliza ku Chancellor College. Tinkacheza ku College of Medicine ndilangosegula kumene. Kumatengana nkumana akuluakulu akutipusisa bwanji tiyambise chipani cha Chinyamata. Nthawi imene 1994. Zomwe tinkafuna ndi zomwe nzanga anazapanga kuyambisa chipani chake. Ndi zomwe tinkakambirana nthawi imene. Ndipo khalanso my brother in marriage, komanso Ralph Kasambala pokhala cousin kapena cousin wa azikazi athu ndikumalira. Lero ndikunena kuti ndikutulusa play Sculpture of Infallibles. Palibe kunyengerera, palibe kubwerera, Amalawi afuna ma-answers, sitiopyezedwa. Ifana ndikufuna ndikuwuzeni chokuti access to information ili mu constitution, freedom of speech ili mu constitution, ndiye malamulo kanyama komwe mukukambaka. Kodi cyber security ibwere pa ine ndi play yangai. Ifa sindikuopa. Sindikuopa. Azibale anga kesa mwazi muziko ili. Sindikuopyeza. Koma ndifuna ndikuwuzeni ndikubwereraso pa stage. Zomwe ndinkalimbana nazo si zomwe zikuchitika. Ndi akuti mchimwene wanga nakamba mphulusa la lelo ndi moto wa lelo. Singa za zulo ndi nyota za lelo. Omwana malira azibale angacha Tunduzi Chisiza senior yatuta bambo anga moma nkampanga defend chakufa chihana Bazuka Muhango sizoma nkafuna. Akina Dick Matenja Sangara Muwalo achina ose omwana malira muziko lathu muno sizoma nkafuna.
atatazuke lero atikuwapula koopsa chifukwa tikulekerera ni mantha. Kodi mukuopa chani pamene nonse muzafa? Tonse tizafa, mukuopa ndani? Tikaope munthu wa moyo osaopa Mulungu. Timapanga zinthu machimo oopsa oti Mulungu amationa, koma ife tiziopa munthu womusankha womuyika pa mpando. Ndiwe ndani? Malawi ndiwe ndani? Kuti ndikubwerera pa stage sculpture of infallibles, dedicated, total dedication to Saulos